Ai, macha nyunyunya. Yuchi chanchi nya pachunya. Tapaya je hai. Mbadaye nini chinye yayi mambo moche. Mgbajan chinye yayi nkwenje nchukubo pacho nkuma gbunya. Tonyi mfo kuma tamoni ya yipo yipo. Ai, macha ye nyacho. Ngo yunyu kupako kujogo yoju okuji mi. Nkuji ya nkuji ya hai. Nti ji ya. Ai, macha. Gwanda. Gwanda. Ah! Nyana. Chɛla lem duu di ŋmanila amiliya niŋ ti o niŋ ti a ka nyuya. Chi. Ai macha, macha, oi nyuya. N ku nyɛ mi to ku joya chui. Yɛlima wula. A pa ma ta nyɛ ta cha to joya. Na o nyɛ mo noli, a noli bɛ ka zo noli. To. Ni lihiri a shɛm maa, eh? Yi ti yan goli n paɣa. Eh, eh, ma yɛ ku yɛ mi nyu je pa. Tɔri ti lahi yɛli lala, a wumiya? To. Chama, cham duu. To. Oi. Yaa niŋ daba ayi. A beni. Eh, ai n beni. Kawula. Ai, alaafee. Nabi, n doo wumiya, a Naawuni zuɣu, a nabi zuɣu, eh, nabi dakoli ka ka pa tuma. Afa ma ti zaa nyɛla dakoli. A to a nyɛ dakoli. Naawuni zuɣu dakoli mini binkɔbigu n-nyɛ yim. Aba di lahi yɛra. Ma to yaya binkɔbigu maa gba n so dakoli domin ŋun a binkɔrigu ŋubi. Di zuɣu nyɛba kpaŋ maa maŋ ka a niŋ amiliya. Ɔ, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Afa, amaa Naawuni zuɣu, eh, paɣaba ni a paɣa ma o beni. Mala, A paɣa maa viɛli pam, a ku yihi o mi. Amiya, nyin nini ne. Naawuni zuɣu di ti niŋ mistake n chaŋ ti bo tinkpan bia. Suru alaafee ka n kana maa. Mi bi mi ma. Eh, niriba ayi ŋɔ sunsuuni ni bɔri ni n baŋ ŋun niŋ bia la amiliya la. Bia ŋɔ ni? Saida. Paɣa dede n daa mali niŋ amiliya maa. Nyini niŋ amiliya maa o. N bɔhila yɛltɔɣali dibaayi ka a labisi. Ee bia maa a mi o ba? Ka a mi o ma? Ka wula ka yi pumpɔŋɔ bihi Yi ku nya laɣ bihi, laɣ bihi n-niŋ yi nuu ni, yi haŋkali farimi ka chɛri ya. Nyin ni ku nya o viɛla m-be polipoli, ka a dii niŋ o amiliya n-kpuɣi na nti taɣi li a yili ni. A daa bi wum ni bɔga niŋ o amiliya ka chibi ka chɛ o? A nya lala bɔga maa, ka a mi binshɛɣu din yihi o lala bɔga maa yiŋa? Nyama, bia maa o zuɣu be tali. Di ni chɛ ka bɔga maa daa yiɣisi wuntaŋa ni di ka lɔni zo. O zuɣu biɛtali n-di o ba mini o ma nyɛvili. Bɛ a mi o ba ni o ma. To yɛn yɛla maa n zaŋ binshɛɣu na nti niŋ a ningbuna ni maa. Lala bia maa n zaŋ o na nti niŋ a yi paai goli, a yi paai goli bɛ yi ti kaani paɣiba ban yihi mi nuu mi n-nyarila laɣiri ka ka yɛma ka jɛrigi. N nya. A shiri bi mi bia maa ba ni o ma? Naawuni zuɣu o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di gbaai ma dabiɛm pam. A nya bia maa yaa n ooli ma ni. Naawuni zuɣu ŋun daa chaŋ ti nya bia maa ni o bela ti yiŋ o ni maa yiŋa. Ŋun daa chaŋ ti nya o ka yɛli ni o nyɛla bi so bɔra ni o zaŋ ti ma. To dini ti chɛ ka bia ŋɔ maa be ka chɛ yɛlimaŋli o ni yɛli maa n gba shiri bi mi bia maa ba ni o ma Naawuni zuɣu. Afa, di tu ni a lihi yɛlli maa zuɣu. Naawuni zuɣu dabiɛm gbahigi n gba zaa pam. Shamsu, N nya ka a niŋ amiliya. A nya lala paɣa maa mɛbu din dahin shɛli kam ka a yi o yɛla ni. A ni yi o yɛla ni, a yɛla kam din labi nyaaŋa. Wula honi, a bi nyuri tii maa? O nyura. Honey, ti di yɛn tamla gonda yɛla maa gu. O a gballi bolo na, o be sambani maa polo. Ŋuna man dii zaŋ tii maa yaa ka lee bolo m malila tuma ni. Macha! Gonda kpaŋ ti ŋɔ chaŋ ti nyu. Macha, a ku yɛn nyu? Chɔ. Macha, di ŋuna n jɛn yi n-ti nyu. Ku ʒini kpe, ʒini kpe nyu. N ji jɛn yi? Ʒini kpe. Chɔ. Macha. Macha. Macha chi maa nyaa chi o. Na ku nyu a dini m-bala. Chacha n nyu chi pam. Chacha nyu chi. Macha, ni ku chana jaan a nyin chu piɛli wuya. Gonda wumiya, Naawuni zuɣu asibaasi mahali ŋɔ ka paɣa so kpɛna n sani. Sambani ŋɔ a ni di kukɔri la ka n kana ti boli a na a kpɛna ti bi niŋdi tii maa. Paɣa so ʒɛmi ka lala paɣa maa ti kana nti yɛli ma yɛtɔɣa shɛli zaŋ kpa m paɣa ŋɔ maa polo. Naawuni zuɣu di gbaai ma dabiɛm pam. Ni o jɛhi pam boo? Ka lala ni o yi kuli kpe sokam anabi zuɣu lala niri maa ni bi kɔŋ o nyɛvili ni o ba o ma ai Man bi lahi mi ni la yɛn niŋ shɛm. Macha, ya pa maa baya. A yɔŋ ma tɔya ya. N nyɛ ya, n daa be fɔnchɛ ni maa ka a nyaŋ jama kana ti o maa. M mi o ti daa daa bela nimaani chaŋ ŋɔ yaa, ti o ma chiya, ti o ba chiya, ti o ya paɣa chiya, ti o tijɔbil chi. Ka ti fo ni tabi ku gbubi ŋuma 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 ni ŋuni n-ku ba, kaman bɛ yɛli shɛli, Di du a di ni niŋ ma o di na chi na amaa ŋama di tooi niŋmi ya ka a ti chi a ni chi naai ya ka bɛ zaŋ a chaŋ ti tɔhi. Mɛta, ka a ku doli ka a ni ku chi ka ku do a gbali maa ni ka a nya ku nyɛla a nyii Naawuni duu yaa paɣa maa di niŋ ŋuni ŋuni a di na chi naani. Ma ni ku gari shɛli kam bɛ yahiri ma mi. Dini m-bala ni daa niŋ amiliya ŋɔ m mini doo ŋɔ yurilim daa yaɣiya pumpɔŋɔ ni kpalim niŋ bindirigu o ni diri li o zibisiri li mi. Sayo, a wula ka n ti kpe a na ka a nyɛhiri a nuu ni? Nagɔr. Ka wula? Alaafee. Ka bihi maa be wula? Alaafee beni. Saida wula, bɔ n-yuli sa? Wula ka a lan niŋ suhusaɣiŋgu ʒiya? Dama bɔbiga ŋɔ zaɣisibu ŋɔ n-daa nyɛ ti zaa muɣisigu. Ka Naawuni mi chɛ ka a bi tuug a naba, ka Naawuni yihi n daliri ti a. A bi chɛ ka binshɛɣu muɣisir a kuhi ŋɔ maa, man ni nya a di muɣisi ma pam. Zaɣila a bɔhi a mi ni wum m mini yi biɛri ŋɔ ni niŋ amiliya hal n suhu bi piɛla. Biɛɣu kam n suhu ku daritimi dama zilisigu be m mini o sunsuuni pam. N ni lan duɣi bindirigu ka doo ŋɔ yɛn di li, o zilisiri li mi ma di tamani ka o zilisiri maa. Ya ka bɛ yaa lan yɛn zaŋ ma zali ma, a ni o ya ka n yɛn kpi. M mi bi mi ni lan yɛn yɛl o yɛtɔɣ shɛli hal ka o nini ti tiɣi ma. Di zuɣu man ni kpalim ʒiya ŋɔ, man zaŋla n yɛla zaa n-jɛli Naawuni, dama n ka so dunia ni ni yɛn chaŋ ti zaŋ fabili ŋɔ maa n-fabili ti o ni ku gari shɛlikam bɛ yaari ma, m bi lan mi ni yɛn niŋ shɛm. A nya ʒiɛman shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa yaa? So bi lan ʒiya, so bi lan zaŋ ninkaha n-ʒi doo yili. Di zuɣu chɛ ka ti bo ti bo kpɛma, man mali kpeen so ka n ni tooi zaŋ a chaŋ ka o ku tum tuma ka doo maa ku lan tooi niŋ binshɛɣu m-pahi la nyini. A ni mini ni ʒiya ŋɔ, man bi lan mi dunia yili ninvuɣ so ŋun ni tooi lan yihi ma naɣila Naawuni. Man zaŋla n yɛla zaa n-jɛli Naawuni. Naawuni mi ka sokama zaa. Hal gba bɛ gba ni di nyɛla afa o yɛn niŋ Naawuni maa yuli ka o yɛn bo, di mi lan nyɛla baɣaya Naawuni maa ni niŋ o. Di zuɣu man ku lan zaŋ n daashili n-zaŋ chaŋ ti lan wuhi so ka di bi na. Di zuɣu man zaŋla n yɛla zaa n-jɛli Naawuni. Daamiliya maa din nan Naawuni, din bi lan nan yaa ŋuna. Saida, Dimbala maa, bɔga maa, lala ka n daa kuli lan yɛra, Ti chama a fasi ŋɔ sani, ti chama, ti chama, ka a zaɣisi. Ŋɔ maa ka n yaa lan yɛla ka a ni Naawuni, to Naawuni maa ni sheena nti baŋ sa nyin binshɛɣukam Naawuni. Yi ni nyɛ Naawuni zɔriba n-deei ko sɔŋ. Yi ni nya binshɛɣu din be sheejabili ŋɔ ni ka o doya maa. M piriba ka wula ka nyin daɣ ti lan puhi ti ka ʒe shɛm ʒiya la? Kpaai ninkpara maa ka wum yɛtɔɣ shɛli din beni, ka ninkpara kpabu yɛtɔɣa n-nyɛ li. Nachimbil so yi ni deei niŋ n yili ŋɔ ni, o zuɣu n-tahi ma na ŋɔ. Lala nir maa yaa, wula ka yi lee mi o bee wula ka yi tɛha tin ya bee yi ni tooi nyɛ Naawuni zɔriba? N-deeri wundaba niŋdi yiŋa ka yi zaŋ o na nti niŋ yi yiŋa ka ʒiya ka di bi nyaɣisiri ya, binshɛɣu bi muɣisi ya. M piri ba shɛli bee? Hum! Ŋ-ŋɔ yaa, di nyɛ shɛli, di pa shɛli, di yi ti niŋ shɛli, yi ku lan nya ma n ni yɛli ka n wum. Yi ni deei ninvuɣ so na nti niŋ yili ŋɔ maa, tɔ yi paai goli. Yi paai goli, yi zaɣ yino kam yi paai goli, yi ti kali ni paɣiba ban yihi niŋ nuu. Lala nachimbila maa o tuzo paɣa beni. Bɔ ka so daa niŋ lala o tuzo paɣa maa amiliya yuŋ dahin yini ka bɔgi maa daa kuhi nɛma n-yi ka so m-bi nya o ni be shɛli polo. Bɛ fitiina ni bɛ daa nia bɛ zuɣu biɛtali zuɣu ka bɛ ba ni bɛ ma ka bɛ kpi ka chɛ lala bihi maa. Tɔ! Di zuɣu man yɛriya maa ka chani. Tin kuli yina ŋɔ ti bɔri ni ti baŋsa ka a baŋ ni zuŋɔ a dooshee naaya. N tumila taali shɛli. A'a, a bi tum taali shɛli ti ni daa nya ka zaŋ a ti sɔŋ kpe ŋɔ. Ti ni mili na nya ka yɛn a yiɣisima di zuɣu ti kuri ti bini di zuɣu yiɣisima ti ku lan jaami, ti ku lan jaami yiɣisima yiɣisima yiɣisima. N Duuma Naawuni, zoma nabɔɣu, Duuma zoma nabɔɣu, oi, paɣ o Naawuni ni gahi ti ti mina, insha Allahu Naawuni ni gahi ti ti, a ni tuhi ti n-tuhi ti n-tuhi ti ti paai paari shɛli ŋɔ, Naawuni nyɛla na gaŋa. yɔhi samli. N Duuma Naawuni, mali ti bukaata ti ti, ti di wahala maa pam. N Duuma Naa, ti suhir a. N Duuma Naa, ti suhir a. Mama, nyam nachimbila ŋɔ ni ʒiya. Kamani ka o ti chani tiŋ lala? Baba, ti ni zaŋ binshɛɣu din pa so. Zɔri! ka a yina? N yila ŋɔ ha na. Ya ka a chana? Baa ka shɛli polo maa n ku chanimi. Oi, zɔri ka nyin pun yina ku chani ŋɔ ka nya nachimbili suŋ ŋɔ. Dee yi ŋɔ dee ninvuɣ yoli maa n-nyɛ a gba. Baa ka ninvuɣ yoli n-nyɛ ma. N yɛtɔɣa, n yɛtɔɣa. To chɛli kumsi zɔri kpɛm loori maa na ka ti chaŋ kpɛm kpɛma kpɛm loori maa na ka n zaŋ ka ti paai yiŋa maaya. A yuli maa wuhi ni ninvuɣ maŋli n-nyɛ a. A wumiya bɔ? Arizako, a di ŋmanila a di yɛrila yɛtɔɣa ti ni dee n pihi a luɣ shɛli polo maa na. Baba, yɛtɔɣa mali dimbɔŋɔ pam baba. Baba ti dee ti ba dɔɣila ti bihi ayi mini ti zo paɣa n-nyɛ o n-tɛha ka kani ka ti ma gba zaa kani n-tɛha ka bɛ daa zaŋla n-zaŋ n-ti ti ba dee o ti zo. Ti ba pira ka di lana ka o gba zaa dee daa kpi. Ti ba pira maa? Ti ba pira maa. To baba ka dunia yɛtɔɣa kana ti niŋ ti kokob n-tɛhiya ka ti kɔŋ ti niŋdi shɛm. Ni ʒiya ŋɔ n ka dee kpɛhili shee. M mi mini n tuzo maa ni woligi taba n-tɛha di zuɣu kuli paai yuun muni m-bala maa, m bi mi o ni be shɛli. M bi mi o ni be shɛli? M bi mi o ni be shɛli baba. Ka di nyɛla paɣ so n-daa kuli kpe ti daŋ maa ni n-zani ti zuɣu. Baba n-tuhi ti lala hali luɣili kam ka ti yi kpe ti ni bi maara, luɣili kam ka ti yi kpe ti ni bi maara. Hataa di ti chaŋ ti nyili luɣ shɛli polo nti doli, baɣa di bɛrila pam maa, di bɛr o mi. Duɣu baaba n-ku ŋmani ʒiri ti ni biɛ pam. Arzako chɛli kumsi, chɛli kumsi, Arzako, wumma, chɛli kumsi, Naawuni yi ka kuni, chɛli kumsi, chɛli kumsi, chɛli kumsi. N kom maa naai, chɛli kumsi. Man ni mali shɛli ni n taai yaa, Naawuni yiko puuni, wahala shɛŋa a ni diri maa zaaha di ŋmaaya zuŋɔ. Naawuni ni o nam yiko puuni ka n yiko, domin binshɛɣu din chɛ ka n yɛli lala maa, Naawuni larigi ma arizichi, ka arizichi maa ka ninsalinim baŋ ni yɛlimaŋli n-shiri mali arizichi. Paturo shɛli shɛli be chuɣu m paturo shɛli m-bala, n yuli alahichi fu shɛli. To di zuɣu n yɛn yɛl a mi, Naawuni mi zaŋ arizichi ti a, ka nyɛ ninvuɣ yino arizichi ka o zaŋ ti a maa. Shɛb beni ka a yɛn pihi ba mi na ti niŋ, shɛb beni ka di nyɛla daŋ maa ni gba yɛn di li. To di zuɣu n ni bi lahi mali lahibali shɛli ni n ti a. A nyɛ m bia ŋɔ, Salima, o ko ka n dɔɣi, ka m bɔri ni m bɔh a, a bɔr o tumo viɛnyɛliŋga? A yi bɔr o, ka n zaŋ o ka ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai yɛtɔɣa maa shɛm. Azaku, Yɛlima, man yɛla bi to. Baba. Baba. N yɛli maa di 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 zɔri dabiɛm. Wai baba n bɔri wai n bɔri o. A bɔri o bee? To asibaasi mahali ŋɔ ka mini n zola n daa bo chaangu ŋun daa di n daa bo a yi chaangu. kpɛrila maa. Ka ti ʒiya n diri fiila ti miri malila shɛli polo ni ti chaŋ. Man ti ʒimi ka paɣa so ti kanna lala paɣa maa ni kana ti zani ti sani ka puhi ti ka piigi yirim yɛltɔɣa shɛli yɛli ma ka di mi lala yɛltɔɣa maa mi nyɛla n paɣa maa yɛltɔɣa. Tɔ n wumda. O baaba Naawuni zuɣu dabiɛm gbaai ma pam o ni di ma n paɣa maa fiila maa eh hali o na kuli yɛli yɛliya n ti bɔhi ni ti mi n paɣa maa ba mini o ma. N baaba wumiya ka paɣa maa yɛli ma hali n ti ya ni yi paai goli n daamiliya ŋɔ ni ni bɛ yi ti kaani paɣaba ni man yihi ŋɔ nuu. Kai yɛtɔɣa bɔ ka o yɛli la? Wumma Shamsu, din be zaa m-bala maa. Di di saha ku yiɣisima kuli ti paaki bia maa, karim o. Kuli ti kar o ni o kahim o ŋmani gura. Ti bi lan bɔr o. Oi, Baba wumya. Tɔ! Naawuni zuɣu n ku tooi kar o. N na bi kar o, n bi mi ni yɛn niŋ shɛm. Paɣa maa ni daa yɛli ma lala yɛtɔɣa maa, di nyaaŋa ka n daa kpe duu nti dɔni n-zahim zahimli ka nya m ma, n-nya m ma zahimli maa ni. Ka m ma yɛli ma, Ni dahin shɛli kam, ni n ku miri dahin shɛli kam ka n ti yɛli ni yɛn yila bia maa nyaaŋa. Ni yi ti buɣisi la, Naawuni zuɣu ni ni niŋ wahala. Yɛtɔɣa bɔ m-bala ka a ti ʒiya yɛri ma la? Nyama Shamsu, n tɛha ninvuɣ yino bee niriba ayi bɛ ti ku gbibi ninvuɣ so yɛtɔɣa zaɣila biɛla ŋɔ zaɣila biɛla ŋɔ o tuma ni. Kuli ti kar o, amaa daa neela ka niŋla bimbo ka ti kpi ka a nyar o a zahinli ni ka o wuhir a ni ʒiri ka a ma ŋma kuli ti n kar o. Karimi o, ti bi bɔri yɛtɔɣa yoli ti daŋ ŋɔ ni. Oi baba, Naawuni zuɣu n ku tooi kari bia maa. Man ni tooi kar o. Na to Saida a ni nyɛ so ŋɔ maa o yuli Fatima n tizɔbili m-bala ŋun kuli pa n zuɣu ti ma maa ni dɔɣi ti ti niriba ayi maa ko ka ti ma maa dɔɣi so ti niriba ayi niŋ amiliya maa yura ka yi ŋɔ so pumpɔŋɔ mi o mi ni kuna maa Di bi lahi tu ni o lahi chaŋ ti be n old man maa sani ka n ni bɔri ni o kana kpe ka ti mini o zaa ti beni. Jɛla jɛla hey man naawuni a nam siɣila a kɔŋko. Ka di zuɣu mani Razak m-bɔŋɔ, Abdulrazak mani n-ti bɔŋɔ n-niŋ amiliya hali ka bɛ ti ma la duu mahili ka m mini m paɣa beni ka n diri bindiri suma ka nyu ko suma ka yɛri binyɛr suma mani Allahu Akbar. Allahu Akbar ban na maa nab shiri saɣila ku Baba Naawuni ka tuzo paɣa ŋɔ mi yiɣi bɛ Naawuni Baba Naawuni suhira suhira o bela luɣili kam Zuɣusaa ka o be bɛ tiŋa nuzaa bee nudirigu duba nahu yi ŋɔ polo ka nini nya o. Ka yaa yula nini. Alhaji. Alhaji tuzo maa. A kari ŋɔ tiri lan be n yɛsi tam ti chaŋ. Saida. Bia nɛma ŋɔ paɣa n yom yom ŋɔ n bɔri ni n yɛlimi chaŋ A chani maa ka wula ka a niŋ a liiga maa laa a yɛn yɛlila ŋun tam maa so ku paɣa n bɔri li mi o zaŋ chaŋ kamani 30 minutes time because 30 minutes time party maa bi bɔri ni di piɛli so ni labina pumpɔŋɔ paɣa n la yom yom o n je niŋ ka ka di bi kuui Naan labisina. Four. 5 minutes to 12. Ah, ka wula ka saha maa chaŋ shɛm maa ka man tɛha ni n yi din zuŋɔ bɛ soli rak ah kai a ni chaɣ ti chaŋ gba ka niriba maa ti lan niŋ. Ai afa ka wula n bala. A bi nya ni ku zaya yɛra man yi man guha mi je. Ai man ʒimi guhira. Ai ma ma di sa gbaya ni a yɛn kamina kpe ka ti zaa chaŋ ka man zaya gula ka ka wula ni. A di so. Ai afa a so lan yiɣisiya yaha. Naam. Afa ka ka liiga maa mahi lala. Ah wula a lula mɔɣili ni yɔɣɔ. Wula a lula a lula maa aba party ti chaŋ maa di vi pam. Hey, Saida! Oba, hey, Gonda! Gonda! Kamna! Ai afa maa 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 di chaɣa suhi. Hey! Di chaɣa suhi. Ma paati maa n ku tooi lan chaŋ m-bala. Ti chaŋ, di chaɣa suhi. Nyana. Saida ba. O jaju. Ka ti boli ni o yim na. Niŋ yoma ni o yina pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ. Bo ka a niŋ shɛm maa? A ni yɛn niŋ paɣa maa din ka m paɣi. Ka m paɣa maa di kuuya wula ka n di yɛla? N di bi yaa yaa niŋ ma 30 minutes time ni kana ni kana ti bɔri liiga maa. To a ni niŋ shɛm maa din ka n zo maa ʒe paati maa ni n ku tooi lahi chaŋ. Bee gonda nyini yaa kpaai kom zaŋ niŋ li. Mm, ta ma nyi. To a nya a ni niŋ binshɛɣu ŋɔ maa, chaɣ zuŋɔ niŋ a las, eh, a ti lahi pahi lala Naawuni zuɣu ni bu a pam n-ku yɔhi ni ŋme n-gbariga. A a nyinya jilima gba ni di, di, di ti lahi pahi. Di ni nyɛ ma Naawuni zuɣu naŋ, naŋ ŋun di dabiɛm, ŋun di, ŋun di pun tabiri o kpiɔŋ. A ka daa nyin ku yɛn goom hali ni next time. A buɣu niŋ a lala ka daa paɣa ku paɣi liiga ka di ku mahi ŋɔ bati paati ka ti yɛn chaŋ maa a yɔ ti di paai ni maa ma vi ka ti di di maa ka nyin ʒiya hali yoro gba n-ti malila ni next time bo next time nyini amaa di di nyɛ mani Naawuni zuɣu naŋ guha ka a baŋ a o lihiri ma chɔi ka baŋ ga kpaligu maa a afa meeting maa man ni nyɛ shɛm maa di kula chaŋ a di vi pam. Man ni chaŋ. Black! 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 Naawuni oyo yɛtɔɣa bala bɔŋɔ Naawuni oyo. Kare su n bi nyɛli n tooni oi saida sonya n nya Ma dim suhuri ka mani ma ʒimi ka o kana bi yɛli maa yɛla ka di pa zuŋɔ ka mani oi Ka biɛɣu bi ne ka di pun piinda, to Dagbaŋ kpamba n yɛli di binsaa yi gɔri ginda di bɔrila yili yidana. Amaa di chɛ tinim ti ʒiya ŋɔ, ti nimdi to a noli ni. A ni nya m bia maa shɛm, a chɛ o lala. Oi! Nyama! Yiɣisi yima, m bi bɔri ni n lan nya a kpe ŋɔ. Yiɣisima! Saida, yiɣisima a bi wumda? Eh? Ni yɛri a maa, a bi yiɣisi ka n ti yɛn kana n daam yi n ta. Ni ŋme a! Wai, wai Naawuni ŋuna yɛn faai ma bahi. Baba! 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 Maja! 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 Akunya, akunya. Akuna. Eh. Ni mana polo wula. Nyinyi ka nya nyima ya nyibi ja nyinya nye ya. Bi nina ne ya. Eh. Oi, ni wula paari bila wuli. Eh. Ni wula. Ni ya ya. Ni ka boja ku kpe pichi ya. Ni ni chi. Ni ka n-janya, ni ka bi chi ji, ni bi ji ka gu ka gba ja jan ji. Lala, Eh. di ŋuna chaŋ ka n ku lan waste time. Ja. Wai, wai, n jia, wai, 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 n jia, wai, wai. Fatima, wula, Isma, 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 wula, Isma, Isma, boli muɣisa. Wula, boli niŋa. Yɛlima, yɛlima din tahili, wula. A bi kari sayida yi ŋɔ ti sani kpii ma yima. Pon Naawuni sayida a ni yɛn pili piini shɛli ŋɔ maa naɣ zuɣu yi bi kari o yili ŋɔ m-pon Naawuni m-maŋmaŋ nyɛvili ka o yɛn ti maa. Bɛ pun yɛli ni binsaa yi ti biɛri giri ni yili, naɣ zuɣu yili yi dan maŋmaŋ shee ka di bɔri. Nyini yaɣa chana. N zaŋla tia na n-tahi ashibiti maa ni. M bela duu ŋɔ ni ka wum gomna ni yɛli ni bɛ yɛli ni bɛ tu ni bɛ niŋ ti ti ma. Ashibiti dini ka nyin kuba jaɣili. Oo a kuba jaɣili ka bahi chaŋ ni a ti naai ba bɛ o? Ɛɛn? Naawuni zuɣu a nya a binshɛŋa a niŋdi maa, a ŋma ʒiri, a ku tooi ku ba. Amaa m bɔri ni m baŋsi a mi, eh, a nya zuŋɔ dabisili ŋɔ, yi kpe duu n-yina ka a ʒe kpe Naawuni zuɣu ni chɛ ŋaha. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, zuŋɔ nɔɔ mani ni nyini ti daabiliya maa di tarigi m-bala maa, m mini a kpe n-saɣi. Ŋun ka yɛn balim, di balim ma, di balim nimiya pam, nimiya pam. Abba, dim suɣilo m-be shɛm so, Abba, amaa man yɛri ma shɛm maa. Wula ka n ku yɛl a lala? N zɔr a mi. A ni ʒiya ŋɔ, sonya maŋli n-nyɛ a. Dim suɣilo. Abba zom Naawuni, a mi naan kari ma n-lan ka so, ɛɛh, man ba kpalila nyini, m ma kpalila nyini, ka a yɛli ni n chaŋ maa, ŋun sani ka n yɛn chaŋ ti be, ɛɛh, zom Naawuni n suhir a, chɛli n taali, n ni tumla taali shɛlikam zaa, chɛli paŋ ma, dim suɣilo. Zom Naawuni, kaman n ni ba lala maa ban be shɛm su nyinsa ni saa niŋ o kpee ŋ-ŋɔ. Zaŋ gbali maa bahi. A nyɛ man ni ʒiya ŋɔ maa, eh? Man nimbili ŋɔ ni Naawuni zuɣu, nyama nambo chi ka nimbili ŋɔ ni. Ni yɛra maa, Naawuni zuɣu, a ni ʒiya ka n kpe duu yina, eh? Ni kpuɣi karante ni chaŋ ŋaha n-ku ŋmaai to ʒiya ka yiɣisima, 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 yiɣisima. Naawuni zuɣu ni yɛra maa, Naawuni zuɣu yi yi sambani ni kpɛna ka a na be duu ŋɔ na, m puri Naawuni yɛma ni chaŋ ŋaha. Talibo kaman tuma ni ku gari luɣ shɛli ka bɛ kariti ma mi. Bɔgala yiŋla gba lahi ka bɛ lahi kari ma zuŋɔ bɛ ni kari ma ŋɔ ya ka yɛn chani ti kpe. Oi Naawuni, n Duuma naa di nyɛla ninsala ni di yɛl o nima Naawuni fiim o gbini ka dunia zaa nya o. Oi Naawuni, Naawuni fiig o gbini ti ma di nyɛla ninsala niŋdi biri o nima la Naawuni nyin fiim o gbini ka dunia zaa nya o. Oi Zuŋɔya ka yɛn kpa Mana kari bili yɛn ti yɛn kuli o sani m ba mi lan kani oi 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 Saida Saida wula Bɔya muɣisa Saida wula Saida chɛli kuhigu ka yɛlima wula Saida a ku pahi suɣuro ka yɛlima. Naawuni Wula Saida. Taali kaman tum man ku to galo ka n tabi na di amiliya shindi tabiya kaman ko n ʒini buwa Pahi Saida wula. Doo maa n karima nyim mini ku lan kpe n kaami nɛma chɛmi. N ya wula ka n daa pun yɛli ŋɔ maa zaa ka n daa nya ka ya yaa chɛ ka ti chɛ kpamba yuli maa amaa di na bi yaɣi chɛ ka ti chaŋ kpɛm ŋɔ sani o ni sɔŋ ti pahi n suhir o chɛ ka ti chaŋ ka kpɛm maa ti sɔŋ ti a ni labi doo maa yiŋ nini pɔbbu ni mi bee a wumya boo pahi n suhir o di kuhira chɛ ka ti chaŋ chɛ ka ti chaŋ kpɛm ŋɔ sani o ni sɔŋ ti o ni sɔŋ ti Naawuni yiko ni di kuhira chɛli ka ti chaŋ. M bi yɛla, man zaŋla n yɛla kam jɛli Naawuni, Naawuni mi o ni yɛn zaŋ ma n-zali luɣ shɛli. Ni ŋuna n ni chaŋ lala ka n daa pun yɛla dimbala maa ka a zaɣisi ka di ti be a shɛm maa, man ni chaŋ, man Naawuni, Afa Saida, man chaŋya. Tizola ŋuna ni ʒiya gu yɛtɔɣa n-kuli kpe ma. N ku tooi gbi yuŋ, n ni gbihira yuŋ yɛtɔɣa yɛri ma mi ka di ŋmanila wabira. Saida Alimatu Pami Solo Mali Nani Pai Alima Saida Pami Solo Mali Nani Pai Dumanawini Tijai Bongo Yangla nawuni yati tumai bongo Chakati dani yati chakati dani yati Dimi pati tumanyale Tonyinche kazanyale Dimi pati tumambala Tonyinche kazanya Shakumla bone jagbo Kashamna kumdi gulbaya Tumankumdi tungana wuni Akoko Kashamme kumdi bule biyo To manzala mayalanza Njala ko Njala ko Ndumaya ko Akonkonye Mun toyi mwanwani Njala ko Ndumaya ko Akonkonye wayo Mun tonya manintam Ya Rahimi Ya Gafaru Ya Manzala Mayalanza Jalako Nzala Yalanza Jalako Ya Manzala Mayalanza Kan wata bura ka sai da Jalako Nzala Yalanza Ntako Nduma Manzala Mayalanza Jalako Yanzala Mayalanza Ako Manzala Mayalanza Jalako. shiri zaa. Kai! N kpɛri baɣisi ni san yiɣisina n kpɛri baɣisi na bi nya nyim buɣibu ŋɔ maa di tatibu. Kai! A shiri tumda, a be. A ni bɔri ni a tumdi tuma maa shɛm m-bala. To jama din muɣi di puuni nyɛla a nya bia maa ni tum tuma ni di gbaai bia ŋɔ. Di bi gbaar o, amaa yi lee tum so tuma, di ku yɛn gbaag o mi kaman din daa gbaai o yidana, o yidan ba ni o yidan zo bee o. O yikpɛrilan maa shɛm maa. Ihin yaba, ma dini ka Dagbaŋ kpambi nya ka yɛ ni zuɣu ʒim di viɛri nyiŋgoli. Din niŋ ka di gbaag o yidan ba ŋɔ mini o yikpɛrilan, bɛ bi kar o yili maa ni. Ma bi lab o katiŋa. Ma din tam ti ni n tuma maa gbaai maa, dama bia ŋɔ kaman ku bɔri ni fitiini ŋɔ niŋ. Di pala din gbaai ninvuɣ shɛba amaa din gbaai bɛ zaa maa, di niŋ di niŋ suhupiɛlli n-tin gba. To maa nyɛla yaa ka di nyɛla ka di siɣima. Di siɣima mi yi kɔhim nɛma ni ʒiya noli ŋɔ, noli ŋɔ n zɔrili mi ni ku kɔhim bahi so zuɣu o ku yɛn zaɣimi zaa kaman wuni bee sanzali ni yi gbahi kawana la. Ma maa ni ku nya maa ka so yɛn yɛli ma dee yaba maa dee. Fatima, Naawuni zuɣu ka yi di bi niŋ nimmohi n-kari bia ŋɔ. N ŋɔ a biɛli di kpiya, n ŋɔ a biɛli dan ka o nyɛ bili ni. Baba wumya. To, n wumda. Naawuni zuɣu ashe paya o yi beni maa, dini n-chaɣi n kɔŋ ni gom maa. A nyɛ bɛ Alaba ni sa ku karo ka o chaŋ. Naawuni zuɣu ni dɔni biɛɣu ŋɔ nti neei kaman man baŋya biɛɣu neeya. A gaishe ka. Gonda. Bacha. Ka wula yaa bala ka a a ʒi ka n kana ka ka. A chuma nyinyin maa ka n nya. Din ka nya maa ka jaŋ chakaya ŋɔ chima nyin zaŋ nya ti taɣa. Ŋun ku nyɛ de titali ŋɔ ka yɛ pindi di picha din mali vayanda maa. Mr. Robert. Ayobe. Ŋɔ ka mali puli. Ta pindi vayanda a gaaya. Bɔ nyɛ varanda? Di picha din mali vayanda maa. Mana zaŋ ti ma na ka chɛ a ʒiya. O yuya a gaaya. No! I can't believe it. Wula, Shamsu. Shamsu wula, chɛ ka yɛli wula. Baba. Ŋun be gbaŋ maa puuni. Hai! Maja wula! Kai m bi nyɛli, m bi nyɛli n yaannim tooni. Yɛlim din binshɛɣu din niŋ. Maja! Shamsu yɛli ma di mali maligu ka ti mali li. M baba. To. Gbaŋ shɛli bɛ ni ti ba ŋɔ maa ni bɛ kari ma tuma ni. Hal ka fa yili shɛli ni beni maa, bɛ fala a yili maa. Loori shɛli beni ka bɛ yɛn zaŋ na m-pahi ma, lala loori maa zaa bi deei li. Kai m bi yɛli n gom ni. Kai! Oi! N ku ʒila zuŋɔ mini di mini salima ka di ti duma ka n yiɣisi yi Naawuni gaafara nti shiri nya o. Ka yɛli zuŋɔ na zuɣu suŋ. Naawuni pahi n-ti zuɣu suŋ. Zuɣu suŋ m-bala domin pumpɔŋɔ o ni yi pa kuna ŋɔ maa suhudoo yi pa n-kaana a baŋ lala bee? To amaa man ni lee mi shɛm o gba yɛn bela yili ŋɔ m-pahi a zuɣu. Dagbaŋ kpamba n-ŋahiri bɛ ŋahili ni nyɔɣu yɛlima din deei bɔbi di zuɣu. A tuzopaɣa ŋɔ o yuli booni bɔ? O yuli booni Saida. Saida. To di ŋuna di viɛli pam. N puhiya ka paɣa ni zuŋɔ yi yina mini ti ni yili shɛli ŋɔ n tɛha di mi ku beni nyɛmi yi ku kpaŋ yi maŋ ka yina shɛm ku kpaŋ maŋ ka yi ku yina yaa saha kam amaa din beni nyɛmi ti yɛn pili minti ŋɔ yi tɛha ka ti zaŋ binshɛɣu m biri ti tuuli ka doli li di nyɛ di tum ti zɔri Naawuni di tum ti zaŋ yɛlimaŋli ni aadalchi n zaŋ bahi tooni ka kanna nti ʒiini ŋ-ŋɔ A yi be tuun shɛli ŋa puuni ka a viɛligi a tuma ka kanna, Adam bia kam zaa tumdi a ba kaman a ti kpi, Naawuni sa nyɛla ŋun yɛn bɔh a biɛɣu ni ti o maa. Naawuni zuɣu ni nyɛla maa ka m ba dee yi bi taɣi yi halli biɛɣu ni ti o maa, Naawuni zuɣu yɛl shɛli sa yi kpaai yino kam zaa. Manaji Salima nti di vi shɛli ni di ŋɔ. Maa bini maa bi yiɣisi zani di bi viɛla. Din niŋ ma ŋɔ bahi buta m-bala ka m mini a sahi. Bɔzi ka n ti di zuŋɔ. La ilaha illallah. Masa, shinkaafa maa lana wula shɛli na beni yɔ? Kana beni pam ka di galisiya pam. A mi binshɛɣu yaa? Shɛɣu ti ŋubi a dini ŋɔ maa, ti ti yɛn ŋubi a dini ŋɔ maa naaya ka n chaɣi o ŋmaai shɛli m-pahi ti na ka ti ŋubi a bee a bi nya lala? N chaɣi n yɛli lala maa yaa, di nyɛla n kɔŋko m bi tooi dira shee mini so n-laɣim dira, dinzuɣu ka m bɔri ni n ŋubi ŋɔ maa ka n gba naan da shɛli na naan ŋubi. Ɛɛh, bɛ ti ŋub a fɔndili yɔɣu ba. Ɛɛh, To, ti ma. A jiyala gba. N chami ka shiri a diri. Ɛɛh, na mi bi tooi diri maa. Kali bolombo. Ni Shamsu. Zori. Kula. Shinkafa lambani. Ku chaɣi ti naa ka maŋmaŋ deena. Chaɣi maŋmaŋ ti naa ka maŋmaŋ chaŋ deena. Zori. Zori. Ba lamba. Bawo ma. Bawo ma. Na ko se to kula. Ba ka na ku ya ni mango. Nan zo ya. Ni je na ka to ngobe. Ni ti cha ndi na je le gba. Oi. Oi, kula. Kan sa ti yula la. Sai se chan pa na sa ti ni. Ko zori zamma. Bana. Ni ti cha nza na je sar ma gba. Oi, zori. Ani na to gu nyang ma yo. Eh? Oi, zori. Sala, n doli ni zaŋ a tima ŋɔ, a ni doro ŋɔ, di kpalim diri ma zuɣu pam. Zuɣu zom Naawuni, gbubi ma viɛnyɛla a wumya wumya. Aha, n wumya, a mi a niŋ ma la m-baɣa ka a ni ku ʒiya ka n booni a ka a shii ma, ka a mi ti ma ka niŋ kaman bimbaarigu n-nyɛ ma. A mi yi ka doro zuɣu ka gba ʒi m-baɣa. Pahila suɣulo. Basara, a ku zaŋ ma chaŋ ka n ti dam bee? O ti nyɛ lan ka yi niŋ ka a ti gbaai ka a dama, di ku nyɛla mɛ n-chaŋ mi. Maa mi la ka dabbi kam mɛ niŋ ka a ti n gula maa, di ku nyɛla mɛ n-chaŋ bia zali ŋɔ ka ka a ti guli nyini bari ŋɔ. Oi, man ku tooi ka a ti doya n-vari bia na, n shi ku gbai paɣiri paɣibu ka n zo niŋ ka a ti ʒiya wumdi n nyom sani. Man ku tooi ka a ti ʒiya gula, di ku nyɛla mɛ n-chaŋ mi. Oi, man ka tam niŋ ka a ti doya n-gula n-ʒiya vari bia na. Lala ya shɛm ka chɛ ma, yi ku nyɛla ban bɔri bia man jia vuri, bɛ bɔri bia, n sayi saha niŋ ka a ti ʒiya vari bia na. O Naawuni, bɔzu ka n ti diri li? N tu so m biɛhigu. Asia, nima nimbihi, nima nimbihi, man chaŋ a yiŋ ka bɛ na yiya, ka bɛ yɛn chaɣ m-bu a shee ka ti ŋmɛri a la moto. Asia, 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 Ooh! Nima nimbihi, nima nina. Asia, nima nina. Asia, a biɛrimi, biɛri boli ma la. Di ŋuna Asia, biɛri boli gba, zaŋ zaŋ a tahi ashibiti. Isi ka n zaŋ a chaŋ ashibiti. Ashibiti yɛla m-bala. Kpaŋla a maŋa yaa ka m paaki m ba baɣa sani maa wai. M ba baɣa sani? Ŋuna ka isi ka n zaŋ a chaŋ. Wai. Wai, wai, wai. Gafara. Manim gafara. Tini bɔri n ba baɣa. Zɔn ti a yɛn ka ti yaŋ yo. N ba baɣa ni kani di zuɣu gɔrim guba tiri ka nyam daa gbaabu. Ka o ku sa halli ti bi lahi mi o maŋ yaa. A ʒiya wumya n ba baɣa lan kani. Di tiri ka nyɛri n daa gbaagi o ka o kpi. Zai sori, zaŋ a paɣa maa na ti chaŋ, n chanila shɛli polo. Oi, oi, bia, a yi na a yuli maa. A ʒiya n yuli Shamsu, man daa niŋ Saida amiliya la. Oi, gbaami n nuu, gbaami n nuu bia. Oi, chilintali. Wa tuma barina pam, barina karili chilintali dunia ŋɔ ni. Oi, a nyɛ lala bia maa. Hmm, yɛltɔɣa. A nyɛ lala Saida maa. N yi daa biɛli dapali m-bala. O mini o biɛli daa chaŋla m paɣa so sani ka baɣa maa yɛli ma ni daŋ maa puuni ni bia maa nyɛla ninvuɣ so ŋun ti yɛn nyɛ dahin shɛli nira n-gbubi daŋ maa. Yimaŋli di mi ni daa niŋmi ni dan maa yaŋ min o daa bi niŋ ka biɛri yɛn ti ma daa ka n yɛli bia maa n ku chɛ o ka o yɛn beni hal ti yɛn niŋ dahin shɛli nira o mini o biɛli. Ka n tum kundi bɛ zuɣu n-tum ba barina hali ni doro ka n ti ʒiri o maa zuɣu m bia. Ti n taali a naan chɛ ka n nya bia maa gba n naan nya o ka o gba chɛ n taali. Naawuni zuɣu a ʒiya m-poni Naawuni nɛma Naawuni yuwa pam. Naawuni yuwa ka marafa ka n sani bee karanti be n sani. Naawuni zuɣu n naan chɛ n-ŋaha. Amaa a nya a doro ŋɔ maa, di na pii naai maa, di na yɛn kpaŋsi mi pahi ka ti ʒiya maa ni zaŋ a chaŋ ashibiti ni, a jɛli gba. O, ŋuni? Chama! Oi! Oi! Oi Naawuni! Abba sani maa zo Naawuni! Oi! Kamma! Oi! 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 Chɛ ni labi ka laɣ shɛli laɣ gbaliŋ shɛli din bahi di puuni ŋɔ ka ti ka ti yɛn ni man zom Naawuni lihi ma ni liha nambo nira ka zaŋ a niŋ ni a pihim ti ma ka a chɛ ka di bahi yoli bɔ zuɣu. Alhaji, ka n suɣilo, ka n suɣilo ka ŋun yɛltɔɣa shɛli yɛli ma. Yɛltɔɣa ŋɔ amara. N zom Naawuni ka chɛ a ni yɛli n. Dala shiri yɛli ma ka yi ma. Di yoma. Alhaji, ka n suɣilo ka tuma maa labu la ka tuma maa ni labu zuɣu ka niŋ ka niŋ maa. Ka bɔ n-tahi a? Alhaji, maa mi ni nira ini daa sɔŋ ma ka niŋ amiliya la. To, nira niŋ amiliya maa ka niriba kpe ti sunsuuni ka m bi baŋ ka ŋme n-karim paɣa maa. Alhaji, Naawuni zuɣu m paɣa maa ni ni nya sarati shɛŋa, Naawuni zuɣu Alhaji n ku tooi yɛli. M paɣa maa ni yi di chira atam ŋɔ. A paɣa maa ka a yɛla? A lan kani, di zuɣu ka mali zuɣu ka n kana ni ti lee n gbaagi a gbali ni ka a lee n bo niriba ka bɛ pahi n zuɣu ka ti lee bo m paɣa maa shee ti ma, Naawuni zuɣu. Oi, Shamsu, a paɣa maa yaa ka a yiŋa? Eh? O yuli booni bo? Aba, Alhaji, a lahi teegi o yuli. O yuli Saida. O, Shamsu, Saida, a dee kami sara zaa ti zo paɣa so ŋun be n yiŋ ŋɔ la. Chɛ ka m boli na ka ti ti nya nyaŋ ŋuni m-ba, Shamsu. Saida! Saida! Naam! Kama! Chɛli yɛtɔɣ shɛli kam zaa ni daa niŋ a maa, n-chɛ m-paŋ ma Naawuni zuɣu. Ti daa na yɛliya ni bɛ ti yɛn suhimi deei ti zaa. Di zuɣu chɛ lihim lala yɛlli maa ka zo Naawuni alahichi balim sayida ti ma. Mama n-yɛra, Man bi mi ni ŋun ka a di yɛri maa, n zaŋ ŋun ni yɛli shɛli din kaman doli. O tɔɣisi o ni Arilagu ni zaŋ o kpɛna yili ŋɔ, o tɔɣisi maa niŋ o fitina shɛli zaa. Alahichi lee zom Naawuni ka lee balim o. N yɛli a mi a, kaman daa ku o ta, a min o ni daa pun nyɛ tab vuri taba n-niŋ taba amiliya, ka di ti saɣim nyini ti ka a ti saɣim li, nyini yɛn baŋ a yɛn tɔɣisi shɛm. Gba yɛlila Saida, man ka yɛtɔɣa di puuni, di bi gbaai, zuŋɔ so bi lahi gbaari bia ti. Doo, zom Naawuni, chɛli n taali paŋ ma. Zom Naawuni. Ka man ka a kana ti ba tiŋa, eh, n-yɛri maa. Ka mani ŋɔ gballi ka a yɛn gbaai. Man bi tɛhi ni kaman dee mani ŋɔ ni lan labi a yiŋ na nti ʒini. Man mi na ti ku naami maa. Zɔri, yiɣisi yiɣisima! O ni kuli yɛli shɛli maa kaman dɔɣi yiɣisima, yiɣisi n-yi yili ŋɔ. Yiɣisima, yiɣisi! M bi yaa ni m bi bɔri a yili ŋɔ. Ka a kana ti ŋari ʒiri. Chaŋ! Bɛ chɔɣifu ŋɔ, pato shɛli ŋun ka zaŋ ti a ka di nyaŋ a maa, ka paɣ gbibili lahi nyaŋ a. Chami! Chama! Chama chami! Chama! Naawuni chɛli n taali n nuu be Saida karibu maa ni ka mi yurilim daa nyɛli paɣa so n daa yɔhindi ma o taba mi yi doli m bi tooi je ka m bɔhi shee hali ni ti paai ti nyaa maa dinzuɣu bom Saida shee. Mr. Shamsu, oi, bɔ ka a yɛn niŋ maa? Eh, bɔ a yɛn niŋ maa? N kuomi, ma mi banim maa zaa n daa ti chaɣ n kara maa. Dim suɣulo, zom Naawuni, zom Naawuni, dim suɣulo, zom Naawuni, zom Naawuni, ka ti so baɣa m-bala. Eh, man ŋɔ maa zuɣu ka bɛ yɛliya kaman dee yɛlli ni paagi ŋɔ, di tu ni a maagi a maŋ pɔi. A nyo a ni daa niŋdi maa ka m balinda dim suɣulo, zom Naawuni, chɛli ma ka ti beni ka a zaɣisi, eh, ka ti zaŋd o yiri mɔɣu kpaŋ na ni a ti ku o. A ni ku o yaɣa la yɛn nyɛ tuzopaɣa. Di a mi lan ku a ni tooi chaŋ ti deei so tuzopaɣa n-leegi a tuzopaɣa. A nyɛ bo n puhiri jiŋli Naawuni zuɣu ka bi zɔri Naawuni maa, di bi niŋ. Man zuɣu ka bɛ yɛli ma ni yɛlli din ni gara yaa gariti la suɣubu. Bɛ ni daa yɛli ma, di daa tu ka a zaŋ kaman dee ka a maagi a maŋa, ka a kul yihiri li hali ka m bali ma ti je. Saida, Chɛla, nyin di lahi yɛli, M maŋmaŋ wummi ka tom nya. A nya yɛlli ŋɔ maa ni daa kana shɛm maa, paɣ so ŋun daa kul be n-ti so baɣa ŋɔ maa sunsuuni. Naa zuŋ yɔhimbu maa, lala paɣa maa, o daa ŋun noo n-daa kuli lan yɔhim ma nti chaɣ n kara maa. Amaa mi di nyaaŋa din baŋ ni paɣa maa shɛm, o kuli sami gbarigi zaa halli n-di wahala lala halli ti kpi. Di zuɣu ka m bɔri a shee yɛn balim ma ka lee a chani taali ka n kana yiŋ ha ka bɛ ti niŋ ma bɛ ni niŋ ma yɛltɔɣa shɛli maa. Di zuɣu Saida, chɛli n taali paŋ ma. Man bi gbibi a taali, man bi gbibi a taali, man bi gbibi so taali. Ban daa niŋdi maa bana. Saida, chɛli n taali. Di tum a tuuta pam. Ka yɛltɔɣa ŋɔ maa zaaha ti niŋ ka nyin tooi mali iimaansili hal ti fa n nyɛvili bahi maa, di zuɣu chɛli n taali n tuma taali. M be Shamsu, a niŋ saha pam ka m biɛli ni sara zaa. O ti zaŋ o noli n-kpɛhi yɛtɔɣa maa ni n-yɛli ma hali ka n suhu ti lu ka alahiʒi gba saɣi ti ni biɛɣuni ni be shɛli din neeri o. Naasa kpaŋ maa maŋa ka a chaŋ ti ripɔti tuma ni. Tɔ! M be Shamsu, amaa di suhupiɛlli zaa ni n ni kana ni man zaŋ a yili maa shaafi ta be shɛli din sa neeri ŋɔ, ka m mi na zaaha ka ti sa kuli yili maa ni nti beni. Yes! Allahu Akbar! N Duuma Naawuni, a nyɛla lala gama paɣiri a pam.